Ja, die macht dies. Okay, so sind die halt hier. Bonnet, damit wir was erkennen, die Lilam. Oh, oh ja, ska ili ne povas iri supren au mal supren tiu kan iu au fek do se mi for kuras tiel ili ne povas trafi min ec se ili jam jen fek ok, mi so stulta momenton. Infine. Ok, mi povas iri tien, yes? Yes. Kai sene... Ah, tia estas shieldo kai ovo. Tiuin mi shatus havi, se... Ok, do estas shatilo. Mi alas, yes, virinon. Mortu. Dankon. Ok. Yes, mi jam atendis ke estus alia. Eble mi uzu tiun denove. Ĉar fakte ankaŭ tiun armilon ili uzas, ĉar se ili mortas, ili povas faligi jen tiujn kuglojn. Nu tio ne vere estas la kialo, ke estas bona uzi tiun armilon kontraŭ ili. Do kio okazas pro tiu ŝaltilo? Ha, estas vojo tie nun. Ho! Okej. Fek. Mi tute ne ŝatas tiujn precipe pro la tornadoj kaj ankaŭ tiu blua kuglo kiu povas... Ĉu ĝi sekvas min tiel? Ne, mi ne havas multajn sagojn. Devas ancora esti tiu tornado tie. Tiu daura suffice longe. Ien, tiu bluae kugloi iras en multae directoi post la unua trafo. Do estas mal facile eviti ilin. Sene la tornado ne povas... Oh, ien, si mortis. La tornado sene ne povas veni tien. Ci tien. Ciu ci vere jam foriris? Malaperis. Sane, ja. Mi provas ancora pri la tornado. Ok. Do. Tio ne estis tre granda problemo. Ciu aperos pliai malviva? Ne. Oh, mi ec ne povas preni pli da kugloj da tiu ci. Do, kvardek. Oh, mi forgesas denove uzi ĝin kontraŭ forta malamiko. Mi tiam forgesas pri tiu armilo. Ok, nu. Oh, jam fakte estas la fina... fino della nive della levelo. Sene ancora. Oh yes, estas tio ancora. Jen, oh bone. Kaj ankaŭ estas alia vojo tie, mi provas rapide trovi ĝin. Ĉu mi eble jam povas iri tien? Ne. Estas io ĉi tie. Tie, fakte. Se mi ne scias kiel mi povas iri tien. Eble kiam mi iras ĉi tien ien. Ne. Ankaŭ tiu teleportilo ne helpos, ĉu? Eble ja, mi povas... Moment. Ankaŭ estas aliaj aferoj ĉi tie, fakte. Jes, devas esti maniero iri tien, eble. Mi ne scias. Ok, do mi provu tiun teleportilon, kaj eble tiu ne nur kondukas min al la komenco de ĉi tiun loko, sed ankaŭ al la... Ankaŭ malfermos tion? Mi ne scias. Oh. Hej. Oh! Fakte estas ĉi tie. Ĉu mi ankoraŭ ne uzis tiun... Oh. Vojon.
ŝajne ne. Do kio estas tiu griza afero en la mapo? Eble nun mi povas iri tien de ĉi tie. Ne. Nu. Eble ne gravas. Oh, jen! Ĝi nun malfermiĝas. Malfermiĝis. Oh, ĝi ege venas. Mi uzu tiun, ĉar estas angulo. Kie li estas? Fek, mi ne ŝatas tion. Devas esti tie, ĉu ne? Ĉu ne? Ĉu ĝi estis tie? Ne. Fek, mi ne ŝatas tion. Ĉu ĝi revenis ĉi tien? Ĉu estas tiu? Ne, certe ne. Eble ja. Oh ne! Kiel ĝi iris tien? Ĉu mi ne estis tie? Okej, ĝi mortis. Ĉu ne? Estis tiu, ĉu ne? Jes. Oh, ve, tio timigis min. Okej. Do nun mi estas en tiu alia parto kiun mi ankoraŭ vidis. Griza en la mapo. Okej. Bone. Kaj ŝajne estas ankoraŭ io alia ĉi tie. Ia. Tuj malantaŭ la komenceo, ĉi tie en ĉi tiu enta ĉambro mi komencis. Mi povas iri tien de la alia flanko ĉi tie. Jes. Huhu. Okej, mi havas la ideon, ke mi... Ups, tro frue. Ke mi malkovras vere multajn sekretojn en ĉi tiu levelo, do tio bonas. Ĉu vi mortis? Jes. Denove tiu armilo. Kio ne helpas, sed mi pensas... Oh, ne. Oh, en tiu labirinto en la mezo de la unua parto ankoraŭ restas ŝajne kelkaj netrovitaj partoj. Oh, jes, jam mi trovis tiun parton antaŭe. Do, tio estas... Oh, jes, nenio. Do, jen, mi provu trovi tiujn. Ha, jen, bone. Sed ankaŭ tie, kiel mi povas iri tien? Ŝajne tute ne eblas. Mi ja povas havi kelkajn resaniĝbotelojn. Resanigbotelojn eĉ. Ha, jes. Tie, fakte, estas la ekstera muro, ĉu ne? Eble mi devas preni ĝin ankaŭ de ekstere. Kaj ĉu estas alia? Ne, nur estas tiu muro. Mi volas preni la aliajn resanigbotelojn, kiujn mi vidis, kaj nun mi volas iri el ĉi tiu labirinto. Tio funkcias. Kaj... Oh, eble eĉ... Eble mi ne devus iri tio. Ah, fakte mi ĵus trovis la lokon kie mi devis esti. Mi ne devis salti. Mi devas trovi la mezon. Poste iri... Mi ne memoras kiel. Eble ja... Jes, supren. Eble ja estas ĉi tie. Jes. Sed mi ne povas iri al tiu muro ĉi tiel. Nu, okej. Mi pensas, ke mi forgesos pri tiu unu... Oh! Sed mi just vidis ion alian. Do, kiam mi...
faras tion kaj poste oh ne mi supozas ke simple mi ankoraŭ ne rigardis tion. Okej, nu mi iros al la fino de la nivelo de la levelo nun. Mi iras en la malĝusta direkto. Okej, mi verŝajne trovis preskaŭ tiujn. Fe, kie estas la dua pordo? Preskaŭ tiujn sekretojn mi pensas. La verda, la flava estas en alia angulo. Jes, jen la blua. Eble mi preterpasis ĝin antaŭe. Kaj jen. Do, jes, mi mortigis ĉiujn, mi trovis... mi mankis nur unu afero kaj unu sekreto. Eble estas tiu unu muro kiun mi vidis. Do tio estis la labirinto, ja vere estis la labirinto. Almenaŭ unu parto, kaj la granda vestiblo estos la sekvonta. Dankon pro via spektado, kaj ĝis alia fojo, mi esperas.